ವಿಶ್ವದ ಎನ್ಮನೆ ಭಾರಿ ಮಲ್ಲ ಗಾಡಿಲನ ಉತ್ಪತ್ತಿದಾರರು ಕಿಯಾ ಮೋಟಾರ್ಸ್ ಜೂನ್ 20 ಲೋಕದ ಭಾರಿ ಎದುರ್ತು ಒಂದು ಪುನಃ ಮಿಡ್ SUV ಕಾರ್ ಬಿಡುಗಡೆ ಮಲ್ಪುಂಡು ಭಾರತಡು ಸುರುತ್ತ ಉತ್ಪತ್ತಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಬೊಕ್ಕ ಆಜಿ ತಿಂಗೊಲುಗೊರ ಹೊಸ ಕಾರು ಬಿಡುಗಡೆ ಉದ್ದೇಶ ಉಂಡೊಂದು ಕಿಯಾ ಮೋಟಾರ್ಸ್ ಇಂಡಿಯಾ ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಾಹಕ ನಿರ್ದೇಶಕರು ಯಾಂಗ್ ಇಸ್ಕಿಮ್ ಪಂತೆರು. ಕಿಯಾ ಮೋಟಾರ್ಸ್ ಇಂಡಿಯಾದ ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಾಹಕ ನಿರ್ದೇಶಕರ ಬೊಕ್ಕ CSO ಯಾಂಗ್ ಇಸ್ಕಿಮ್ ಬುಧವಾರ ಕುಡ್ಲದ ಹೋಟೆಲ್ ಓಷಿಯನ್ ಪರ್ಲಡ್ ಸುದ್ದಿ ಕುಟ್ಟೋಡು ಪಾತಿರ್ದು ಕಿಯಾ ಮೋಟಾರ್ಸ್ದ ಬೇರ ಯೋಜನೆ ಬೊಕ್ಕ ವಿಸ್ತರಣೆದ ಕಾರ್ಯತಂತ್ರಗಳನ್ನು ಪಟ್ಟೊಂಡ್ಯರು. ಜೂನ್ 20 ಲೋಕದ ಭಾರಿ ಎದುರ್ತು ಒಂದು ಪುನಃ ಮಿಡ್ SUV ಕಾರ್ ಬಿಡುಗಡೆ ಮಲ್ಪುಂಡು ಭಾರತಡು ಸುರುತ ಉತ್ಪತ್ತಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಬೊಕ್ಕ ಆಜಿ ತಿಂಗೊಲ್ಕರ ಹೊಸ ಕಾರು ಬಿಡುಗಡೆ ಮಲ್ಪುನ ಉದ್ದೇಶದೇ ಒಂದುಂಡು. ಆಟೋ ಎಕ್ಸ್ಪೋ 2018 ಕಿಯಾ ಮೋಟಾರ್ಸ್ ಭಾರತಗೂ ಪೊಗ್ಗುಂಡು. ಆಟೋ ಎಕ್ಸ್ಪೋಡು SP ಪರಿಕಲ್ಪನದ ಒಟ್ಟುಗು 14 ಟಾಪ್ ಗ್ಲೋಬಲ್ ಲೈನ್ ಪ್ರದರ್ಶನ ಮಲ್ತದ ಆಟೋ ಎಕ್ಸ್ಪೋಡು ಬಾರಿ ಇಷ್ಟಾಯಿನ ಕಾರು ಒಂದಾತಂಡು ಅನಂತಪುರದ ಘಟಕಡು ಹೊಸ ಕಾರು ತಯಾರ ಒಂದುಂಡು. ಈ ಕಾರು ಹೈಟೆಕ್ ಫೀಚರ್ ಲೈನ್ 10.25 ಇಂಚ ಟಚ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಇನ್ಫೋಟೈನ್ಮೆಂಟ್ ಬೊಕ ಸೌಂಡ್ ಮೂಡ್ ಲೈಟಿಂಗ್ ಇಂಚಿತ್ತಿ ವಿಶೇಷತೆಯನ್ನು ಹೊಂದುದುಂಡು ಪಂಡ್ಯರು. We started our India journey in 2017 and since then we have made remarkable progress by completing our plant before deadline, achieve highest level of localization through various supplementary infrastructure and marking our presence through our innovative marketing approach. I can firmly say that it's been a delightful journey here so far, and we want to make it more memorable. And to achieve this, it's imperative to touch base each and every market of this beautiful country one by one, and hence we are here in Mangalore today to share Kia Motors India journey so far and the future plans with you. Let me begin by introducing the Kia brand to you. Kia Motors today is the world's 8th largest automaker. We are spread across over 180 countries around the world. 2018 was a fantastic year for Kia globally as we recorded the sales of 2.8 million cars. The investment that Kia is making in future mobility, design, product and the capacity are creating strong foundations for a bright future for Kia's brand and business. ಕಿಯಾ ಮೋಟಾರ್ಸ್ ಇಂಡಿಯಾದ ಹೆಡ್ ಆಫ್ ಸೇಲ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಮಾರ್ಕೆಟಿಂಗ್ ಆದುಪುನ ಮನೋಹರ್ ಅನಂತಪುರ ಘಟಕದ ಬಗೆಟ್ ವಿಡಿಯೋ ಪ್ರದರ್ಶನ ಕೊಡ್ದು ಇವರ ಕೊರಿಯರು. ಕಿಯಾ ಮೋಟಾರ್ಸ್ ಇಂಡಿಯಾ ರಡ್ಡನೇ ಹಂತದ ರೋಡ್ ಶೋ ಮುಗಿತದಂಡು ರಡ್ಡು ತಿಂಗೊಳ್ಡು 15,000 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ಬೋತು 20 ಆಜಿ ನಗರ ಮುಟ್ಟುದುಂಡು. ದೇಶದೊರ್ಮೇಡು 10,000 ಹೆಚ್ಚು ಗಿರಾಕಿಲು ಬೊಕ್ಕ ಕಾರ್ದ ತೊನ್ನಕ್ಲೆನ ಮುಟ್ಟುದುಂಡು. ಕರಿನ ವರ್ಷ ರಡ್ಡು ಬೊಟ್ಟ ಎನ್ಮ ಮಿಲಿಯನ್ ಕಾರು ಮಾರ್ದಣಂದು ಪಂಡೇರು. So all our activities are aimed towards establishing our presence in the Indian market in a big way and to make it an aspirational brand in India. So it's a matter of great pride to me to stand here and share that India is a very critical piece of Kia's global journey to complete its footprints globally, because it's the only large major market left for Kia to enter into. So our plant in Anantapur, Andhra Pradesh is complete and our trial production has started, and we'll be hosting the world premiere of our first vehicle, the SP2i, on June 20th, the coming June 20th here.